Tulen salau. Mana saja. Awalnya napi pada dapat. Kau boleh. Ihan kubbe. Ini patirle. Halo kawan. Kau boleh. Ihan kubbe. Ini patirle. Halo kawan. मोहन तोजोड़ काली बाई तोजोड़ ता इंच पत्तोड़ले मुंतले इंच दिले मुल इंच पत्तोड़े Halo kawan. ఎంచొల్లారు గురా Tulen salau. మక్క దాదా మల్పునిత్తే దాదా మల్పును పాతిర్లే Halo kak. Neti dede. రైట్ తిని Halo kawan. Halo kawan. Awalnya napi pada dapatku. మక్క Untulan na balik juga di. మక్క Untulan na baju. తోజాలి కైటించ తోజాలి కెమెరాడు తూవాడతే బక్క ಬೇತೆ ತೋಜಾಲಿ ಗಾಡಿ ಮೂಲ್ ತೋಜಾಲಿ ಹಿಡಿ ಅದು ತೋಜು ಇಂಚ ತೋಜು ಇಂಚಾಲೆ ತೋಜು Lesu sejuntulle. Lesu. Mula lesu sejue. ವನಸಾಂಡೆ ಹಾಕಿನ್ನೆ ಮಾತೆಲ್ಲ ವನಸಾಂಡೆ ಎಂಚೊಲ್ಲಾರು ಮಾತಾಕದು Mata kulen salau. Mata kulen salau. ಹುಷಾರಲ್ಲಿ ಇருக்கு ಪೂರ ವನಸಾಂಡೆ Mana tande? Untulan napi pada papa no gadada. Untulan na papa no gadada. Mana tande? ಮೋನೆ ತೋಜು ಜೀರ್ನ Mana saja. Halo kawan. Awalnya napi pada dapat. Awalnya duka. Awalnya untulan na kau. Kad. ಮಕ್ಕದಾತೆ ಪಾತಿರ್ಲಿ Untulan na kau. ಏರ್ ಕಂದ ಕಾರು Canci kalian na kau kandi. Bati de. Batu tu. Jana bati. ಪದ್ಯ ಬನ್ನೋರ್ಗಿ ಪದ್ಯ ಬನ್ನಿ ಒಂಚೆ ಓ ಪದ್ಯ ಬನ್ ಬರುತ್ತೆ Untulan na atet. Ini kau boleh lempam be. Untuk kau lena. ಯಾವ ನಾನು ಲಾಸ್ಟ್ ಬಾಯಿ ಬಂದೋಡತ್ತೆ ಎಂಜ ಬಂದ್ಬಿನಿ ವಿಡಿಯೋ ಹೆಂಡ್ ಬಂದ್ಬಂದು Nana nanti saya take ada muta bye bye. ಬಾಯ್ ಬಾಯ್